Wait, make I show you now. Make I show you the car I wan buy for Male this December. Just wait, make I show you. Anything for Male. You no go fit buy motor for your papa every time. This one na Benz, no be, you go like am, you go like am. The one wey I dey buy for my papa now dey fine. Everything for this life. This small money wey just enter your hand, just dey do anyhow. Which kind? Just dey do anyhow. Apala go buy motor give. Amobi. Good afternoon. Nwa m, ndewo. Ha. Good afternoon. Nke kwadokwa na ata, udo adịkwa. Nna, hapụdala the way I dress. I dress to kill. Oh my God. Biko, have you people see your eyes to my son? What? Keke. Have you seen your eyes to your son? Have you people let your eyes to my son, Keke, since 1 week? Our mumu no too much. Keke, nwa m, enyi gị nwoke, na-ajụ m which of my son. Since KK pick money, I've not seen KK o. Hey! Since he pick money, I've not seen him. Even anybody wey pick money now, I no dey the same level with him again. Na so e dey be. So I don change my life. See the person wey I dey dey with steady now. Once you collect money, na so e dey be. Life don change now. Na so e dey be. So no reason, no reason. But find your son dey go down, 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 abeg. Hey! We never see am o. Hey! I don wash hand o tey crack kernel to fowl. Jesus! Crack one no kernel, crack cha ya wụrụ ọkụkọ ka m crack ole. Oga, we no see Since morning, I don waka the whole of this village. Ịghọ tụrụ go mgbadagara. Osondu, please, you help me see Keke, your friend. Since how many days wey Keke comot for house? Since that day wey Keke pick that money, I hear say alert don enter. Papa o, I don get alert. Ya kwọ piam, Keke carry him thing. Those little thing wey get for house, carry am comot. Keke phone don off. Since that time ruo now, Keke never come back for house. Wetin I do this boy? Just tell me how I take offend am. Since wey him mama die, leave am for me. Na me dey suffer. Na me raise am empty hand. No man put hand for me, no uncle put hand for me. Only me by myself, to myself and into myself. Naanị m zụrụ ya zụcha ya. E come reach now wey he go give me a cup of water. Nwa m awere enwe. Ekige mmiri ya ṅụcha, akụwa cup mago elu osisi. Is it okay like that? Chief, it's not okay at all. Eh? The last time wey I see Keke na, eh? Na 3 days ago for Isu Villa Hotel, and he dey with three girls like that. Eh? Eh? 3 days. Isu Villa ka anyị nga. Ah, who no know Keke? They know am well well for Isu Villa. That your boy dey spend money, he sabi spend money, eh? Keke wire wire. Na wetin dem dey call am na? Keke wire wire. He get money. That boy get money. Ọ waya ụlọ ọkụ. Oh my God. Ebe! Chineke nna, elee etu ọgọdọ kwuru ibe m na-esi atụ m. How cloth wey fit others dey, if I wear my own, e go be like say na back of cloth I wear. Ya wụ ọgọdọ kwuru ibe m na-atụ m. You be mumu. Wetin dem go call this one? Chief. Wait, wetin I do? Emma dey go. I get work, eh? Eh? Just try to calm down, eh? You get to work? I get work. Later, abeg. Hey, you see am? You see am? You see small children like my pikin. See them, they get to work. Even if say na 1 naira they dey pay them for work. Person wey get 1 naira, go pray make the 1 naira climb reach 2 naira. You no go finish that 1 naira wey you hold for hand. Even if say na for toilet you dey work, I know say they say you dey shit too much. You no even matter. But make be say money dey enter your, ogo na on na toilet roll. Asị nga ọla ịhụ toilet roll gị were. Ije anyị shi na ịwụ onye oshi, but you still dey pay money into your account for increment, not for decrement. Ndị ke m awụrụ ọla n'ike ọla n'iyi. Nwa m awụrụ ọla n'ike ọla n'iyi, o mere ndị ama ya na-awa ya jere ha ego nna ya bụrụ ọnụ. Ebe ote m nọ n'ime uwe white. Ọrụgodo ndụrụ ala. It's alright.